Perjolo di permusik nami. Gabe. Alu-alu hudamang majo tu amat tadevata. Mau lihat ya. Baru amang alu-alu majo tu sahala di dopung na terlemubi na meningana di dua tahun. Gabe ya. Baru alu-alu hudamang ma tu sidanator amat taraja do inata sorry pada. Mau lihat amang dia permusik nami. Asa di dok na tua-tua, si azur do mula-mula, si azur mula topa, bedamang godang mula-mula, los baru butuh godang sopa. Mau lihat di permusik nami, asa lihat gabe lihat perhorasan bedamang godang lihat-lihati.
tapi godang